Good evening. Tamasa iba online ajanga shibasa shilem agia reprangdagi taba Youth Ministry ajanga Yisu Khrista temeim salem abener. January ita nungi tenzüker 31st October 2021, iba nikongtsütsü tashi Tsüngrem taochi aser pa leniba len ani nung Tsüngrem tenüng asanger. Aser iba tekülem ajanga asenok temoatsü agia reprangdi ni ta ayongzüker. Tekülem tenzüka ni yamai lai azünger. 2 Corinthians chapter 5 verse 20. 2 Corinthians chapter 5 verse 20. Anungji onok Khrista asoshi o tongtartem lir, aser Tsüngremi onok ajanga mepishir, Tsüngrem den putepa liang ta onoki Khrista tenüng nung nenok dang mepishir. Ano yamai azünger, Ephesians chapter 6 verse 20, Ephesians chapter 6 verse 20. Kechiyong osang tajung koba ni sayutsüngitsü tim, jembitsü asoshi ni merangsen tenyar ka lir, nenoki sarasademjang. Tekülem tenzüka ni sarasademer. Temeshi, temeshi Kibur taküm Tsüngrem, nai iba mapang onok nem arishi aser taküm tasen maneni moatsü nung ne tenüng ka dang sanger. Taraksa temenen agi dang sünga lirgo saka nai iba nikongtsütsü onok nem online ajanga külemtsüsa nai mapang moatsüba asoshi ne tenüng ka dang sanger. Kibur taküm Tsüngrem, ita tenzüker, January nungi tenzüker, iba 31st October 2021, iba nikongtsütsü tebur tajung, tebur tajung moatsü nung ne tenüng ka dang asangergo Kibuba. Tangarbo iba ama külemner saka Kibuba shiranga lir, aser koba koda mesüidang Kibuba Yisu yamaji lir saka naibo onok ajak moatsü, moaja nai moatsü nung ne tenüng ka dang asanger. Kibuba taküm Tsüngrem, tang nungi tenzüker tekülem onoki agia odang ken shisha, ken tenter shisha aser Kibuba Tsüngrem o jembir shisha nai moajangma, tang nungi tenzüker mapang aser taküm ne kabuma nung nang bendanga yuja sarasademer, Oba teti ne mulungba madangsang. Amen. Pei pei jaka nung mokrema alidang, ni tatsüka iba tenlamshia sarasademdi. Hallelujah, Oba, ne tenüng asanger. Ne nung olutsür, tanü koi nükadi maneni iba tenla ajanga, O Tsüngrem, nai anema aliba agütsü, nai noktem mapa agütsü, aser koi nükadi temulungjang ajaki tenlago onoki iba tenla meshitetsür. Aser atangji iba ajanga na taküm Tsüngrem, aser na atangji nai, O Tsüngrem, nai atangji noktem agütsür ta Kibuba iba ajanga meteter. Iba tenla onoki meshiteter Nazareth nung Yisu tenüng. Aser iba tenla onoki amshidang Kibuba ano tali mapa tulu inyaktsü. Nai lenang ni lenmang lemokjang ni ta sarasademer, saka O Tsüngrem ne mulungjang. Amen. Psalms 31:1 says, "I will extol the Lord at all times. His praise will always be on my lips." Good evening to you all. Tanü asenoki tanela nung ka küma longjemer, na kechi tia nung lidi aliyonga, na kechi jenjang nung aliyonga asenoki tanela nung ajungshia asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agüja ken kar tendi. Alima tatem nungi tatem tashi, ne mapa agi peladaktsür. Alima tatem nungi tatem tashi, ne mapa agi peladaktsür. Putusa putu ajak nung ne mapa den tesüngmangtsü tangula ajak agi ne tenüng asanger tematiba jenokta alirtem nai peladaktsür. Ano sür anulu ajak nung ne ain tashi tulutiba. Ano sür anulu ajak nung ne ain tashi tulutiba. Kotak aser alima ajak ne mapa den tesüngmangtsü tangula ajak agi. tenzükangki, Yisui aben, ni menaba menen, ajak pai aben, tematiba meim agi, ni meimtsüsa ni shiba ka. O Yisu, sangang, sangang, O Yisu, Yisu. Kin ajaki sangang, sangang, O Yisu, Yisu. Pa nem tushiang, ni abentsükangki, Yisui aben, ni menaba menen, ajak pai aben, tematiba meim agi, ni meimtsüsa ni shiba ka. O Yisu, sangang, sangang, O Yisu, Yisu. Kin ajaki sangang, sangang, O Yisu, Yisu. O, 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 o. Sangang, sangang, O Yisu, Yisu. Kin ajaki sangang, sangang, O Yisu, Yisu. Kin ajaki sangang, sangang, O Yisu, Yisu. Pa nem tushiang. Hallelujah. Khuret bener nemang ni senzüka tetsüsang, tejashi nung tepela agütsüsang. Amang tia nung ni ani tetsüsang, ne teka kilen aniogo. Na sa tajungtiba tatushi, na sa kü kibuteti asoshi, na kü tashi jungkosang, na kü taochi sang Kibur. Hallelujah, na sanger, na kü Tsüngrem, taküm Tsüngrem, Yisu külemdi, maneni, Yisu külemdi, taküm tashi, Yisu külemdi, maneni, Yisu külemdi, taküm tashi. Khuret bener nemang ni senzüka tetsüsang, tejashi nung tepela agütsüsang. Amang tia nung ni ani tetsüsang, ne teka kilen aniogo. Na sa tajungtiba tatushi, na sa tashi, na kü tashi jungkoksang, na kü taochi sang Kibur. Hallelujah, na sanger, na kü Tsüngrem, na kü Tsüngrem. Yisu külemti, maneni. Yisu külemti, tatem tashi. Yisu külemti, maneni. Yisu külemti, tatem tashi. Na kü tashi jungkoksang, na kü taochi sang Kibur. Hallelujah, na sanger, na kü Tsüngrem, na kü Tsüngrem. Yisu külemti, maneni. Yisu külemti, tatem tashi. Yisu külemti, maneni. Yisu külemti, tatem tashi. Tematiba meim agi meimtsüsa asenok shiba ka temenen jenti agi sünga lir saka Yisui asenok meimer. Asenok tejashi agi sünga alidang asenok nem tepela agütsür. Khuret agi neneter alidang tesünep agütsür. Asenok timtem süta alidang Yisui asenok aniteter. Iba meimji koda senti lir. Iba meimji koda tajung lir, koda tanang lir. Aser pai asenok meimtsüsa, temenen jenti aliyonga, pai asenok meimtsüsa, pai asenok dang aochitsüsa, na aser ni shiba ka, na aser ni shiba ka, asenoki Yisu nem asen taküm bendang agütsüdi aser pa dang shidi. Yisu, ochi mulung agi ne dang ya arur ni. Kü taküm jenjang, kü temang, kü taküm, kü temulungjang Yisu ne dangi bener arur ni ta shia külemi dang sarasadema iba ken ya külemi tendi. Yisu, No matter where you are, no matter what you are doing, na kechi tesem nung lidir liaka, asenok ajaki tang sarasadem mapang ka agidi. Na kidang dang asütsü akok, kima nung asütsü akok, temulungjang nung sarasadema, Yisu, kü taküm jenjang ya ni, aser ni iba ya ne dangi bener arur. Kü temulungjang iba tia nung ya lir ni, Yisu, saka item ajak ya bener. I come to you just as the way I am, Lord, ta shia külemi sarasademdi ni. Hallelujah, Father. We praise you and we thank you, Lord. And we worship you, Lord, with all that we have and with all that we are, Lord. Hallelujah. Yisu, ne temeim, na temeshi temeim agi ni meimtsüsa Yisu onok shiba ka. Taküm tia jenjang ajak nung Yisu nai onok meimba asoshi ne nem tenüngsang agütsür, Oba. Onok lula lidang nai onok ajungketer. Timtemsüta lidang Yisu nai onok nem tesünep aser taneptsü agütsür, Yisu. Temulung shiranga lidang Yisu nai onok ne tepela aser tesünep agi süngdaktsür. Oba, onoki ne nem tenüngsang agütsür agudi, Oba. Taküm sama lula lidang Yisu nai onok kümzükba asoshi ne nem tenüngsang agütsür ni, Oba. Ne temeim ya, Oba, onoki kecha tena mesadangteta ni, Yisu, onoki ne nem tenüngsang agütsür. Father God, we thank you. We thank you because you've been so good to us, Lord. We thank you because you are good to us all the times. Onok ajungdanga majungdanga Yisu na tajunga ni, aser na onok meimer ni, Oba, onoki ne nem tenüngsang agütsür. Hallelujah. Father, we submit our lives to you. We give all of our hearts to you this evening. May you accept us just as the way we are, Lord. Hallelujah. Thank you for your guidance and for your love each day, Father. Onoki Yisu na kidema malitettsü, jajatettsü, na onok den teti tenang aser na onok lenaniang ni ta Yisu kü nung nang menang agüja sarasademer, Oba. Onok taküm na ka nung bendang agüja sarasademer, Oba. Sentsüwangshi konang ajak na meyongdang sangma. Amen. God bless us all. Yisu Khrista temeim salem nenok ajak dangi benarur. Asenok tanga Deobar anogo nung pei fellowship nung dang külema arudagi, saka asenok ano indi sentepbo metenzükteti lir. Ni amanger, asenok tekeratiba nung joko indi sentep agiyonga aotsü, iba atema asenoki sarasadema tadi. Taruba Deobar nü ya asenok asoshi kanga dang tongtibang sentep ka lir, aser ibaji kechi ta asürabang, asen tunu nungertem, joko youth sentepi arutsüba, taruba Deobar nungi tenzüka arutsüba parnok arnemdagi. Tetezü, joko Sunday school nung küm aika arur külen parnok taruba Deobar nüji graduate asütsü, aser iba sülen youth sentep nung asenoki parnok welcome asütsü, aser iba sülen parnok joko youth tetenzüker asütsü. Anungji, asen tunu nungertem koika graduate asütsüba lir parnoka, iba amaji youth sentep nung parnok adentsü ta osang sangdonga, iba nung adentsü asoshi renema atatsü ni mezüngbuba nung metetdaktsür. Ano tanabuba nung tang arua aliba Hokolbar nokongtsütsü asenok joko tatembangbuba tintet lanur senden koba 25 years and above agir ibaji lir. Anungji 25 years and above koika lir, iba sentong nung arua dentsü asoshi mepishia metetdaktsür, iba ya, ni ai belener ka mesüra bang Grand Door, Sovima nung tua litsü, pezüba ji nungi tenzüktsü. Anungji iba sentong nung adentsü asoshi, pei sasa tang yongi, joko nenok schedules temji, iba amaji renema atatsü, kanga dang mepishia metetdaktsür. Mapang tatsüka kia asenoki Tsüngrem o dangi meyipdi, aser Tsüngrem oi asenok dang kechi shiner ibaji asenoki angatettsü merangdi. Anungji sarasadema amentsü ni maneni ayongzüker. Tanü mapang tatsüka asenoki reprangbaji, na aser ni asenok kechiba alimai aru, aser kechiba Christian ka aküm, aser Christian teinyaktsü kechi, iba indangji tatsüka reprangdir. Saka asenoki alimai aruba indang itemji toktsüdi, saka Christian ka, Yisu dak amanger ka süra asenoka kechi shilem kar, iba indangji asenoki reprangtsü. Mezüng Lai azüngeri tanabuba Korinth 5:21 dang jangja züngogo. Anungji, yangji olen ka shia alibaji kechi ta asürbang, ambassadors ta shia lir. Asenok ya Khrista indang ambassador ka lir ta shir. Anungji ni ibaji mazünger saka iba indang tetezüji asenoki kodang dictionary nung arbangdangtir, iba ya diplomatic agent ta ajar ya. Agent ka lir iba ya. Aser iba ya züba atema, züba zülema ka masü saka tematiba jenjang nung aliba ka indang agent ta asenoki shia angutsü. Aser iba agent ji par lima nung masü saka foreign lima ka nung oa aliba. Par indang country masü saka tanga country ka nung oa aliba. Aser iba jagi idakji alirtem indang represent asüba, iba indangji asenoki angur. Aser iba ya teti asoshi masü saka temporary atema dang. Ambassador ji kongi oti oaka paji temporary atema dang. Teti atema masü saka ken atema dang ta ibaji angur. Aser pa ya authorized representative ka lir. Pa dang ya messenger ta ajatsü koka lir. Anungji iba nisungba ya par lima nung masü saka ain lima ka nung pa indang chichiba lima ka atema oa aliba tatsüka asoshi. Aser pa ya authorized representative ta asenoki dictionary nungji angur. Anungji ambassador yagi kechi inyaker ta asenoki kodang reprangdangdir ambassador yagi par country, pa original country baji represent aser. Tanga country ka nung, host country ka nung, pai oa agi represent aser, number one. Tanabuba nung pai yangji alirtem coordinate sa, inyaksangshi ajak par lima nung alirtem oa agi alirtem denji pai coordinate sa item mapatemji inyaker. Tasembuba nung pai supervise aser, aser pai ainer, ain lima nung alirtemji pai külemi anir ta asüba asenoki idakji angur. Ibaji dang masü saka pai lendong tsüdong timtem aliba mapang nung pai parnokji anep alur. Aser pai parnokji mapang shia na ajurutepdaksa telongjem alitsü asoshi pai inyaker ta asenoki ibaji angur. Ibaji alima nung ambassador-i inyakba mapatem lir. Saka iba ambassador indang paba ya asenoki kodang Laishiba nung reprangdangdir, ya Laishiba nungsa taroktiba, tajungtiba shia lir. Asenoki tanabuba Korinth 5:20 nungdo, We are therefore Christ's ambassadors ta shia lirji. As though God were making his appeal through us. Asenok ajanga mepishiba, we implore you on Christ's behalf, be reconciled to God ta shia lir. Aonungji, anungji, onok Khrista asoshi o tongtartem lir, messengers ta asüba taoji, ambassadors ta asüba, messengers, o tongtartem lir. Aser Tsüngremi onok ajanga mepishir. Tetezü Tsüngremi pa indang ambassadors tem ajanga tangartem dangji mepishiba ashir. Tsüngrem den putuba liang ta onoki Khrista tenüng nung nenok dang mepishir ta Laishiba nungji yangji kanga jangja shia lir. Ano Ephesia 6:20 nungji kodang reprangdangdir, kechiyong osang tajung koba ni sayutsüngitsü tim. That means, ni kechi tim kü mapa kü shilem ta shinerba jaji, osang tajung koba ni sayutsüngitsü tim. Jembitsü asoshi ni merangsen tenyar ka lir, tetezü Paul ya shibaji, for which I am an ambassador in chains. Merangsen chain, chain agi alena aliba ba. Iba indangji shia angur. Sarbang Tsüngrem indang ambassador ka asütsü ta asüba tetezüji kechi shiner. Christ's ambassador ta asüng naji. Khristar indang ambassador ka, o tongtar ka. Sa ibaji kechi ta sarbang. O tongtar jagi pai mulungba o mejembir süngdo. Shibai kechi shiang ta shi, ibaji dang jembir shi, pai pa mulungba o mejembir ji. Pai tajungtiba aika ratettsü akok. Saka kechi shiang ta shi ibaji dang ashir. Anungji, putting off our own desires and working to share the message of Christ. Asen takineba, asen techirangbaji jembia mesüner. Saka Khristai kechi shiang ta shi, Kiburi kechi shiang ta shi, ibaji dang ashir shi, asen mulungba jembia mesüner. Aji Tsüngrem representative ji. Aser alima nung, Khristar o tongtar ka, Khristar indang ambassador ka ta asüba tetezü, Khristai kechi mulunger aji inyaktsüba, Khristai inyakang ta asüba inyaktsüba, Khristai jembiang ta asüba jembitsüba dak alaka, tangaji kecha mali. Aser iba ambassador ba ya asenoki meaning nung, tetenzük nung, pa indang definition nung ogo, pa ya, pa country yabo balaka nung lir, saka tanga country ka nung arua agi inyakba. Tetezü, we are the citizens of heaven. We do not belong to this world. Tsüngrem o ya shiba ya dang lir. Asenok ya alima asoshi masü. Alima nübur masü. We belong to God and we belong to heaven to live eternally with Him. Anungji asenok ya yangi ken atema dang arua ja, we are an ambassador. Ambassador ji teti iba foreign lima nungji alitsü asoshi marur. Ambassador ji ken atema dang arur. Mapang tatakzük atema dang arur. Saka pa shitakba kijibo tebu den Tsüngrem den lir. Aser pa ken atema dang foreign country nung arur. Iba kasaji Khrista dak amanger asenok na aser ni ya ken atema dang alimai aruba ja. Aser iba alimai arubaji Khrista indang ambassador ama aruba dang ashi. Asen mulungba jembitsü, asen yaknüba yaktsü, asen linüba ama alitsüba atema masü. Kechiyong asenok mapang tataktet ka dang lir. Aser iba mapang nungji Khristai kechi inyakdaktsüner iba inyaktsü atema aru ta asenoki Laishiba nungji kanga dang jangja jangja angur. Anungji ambassador ka koma yoker ta aser, ambassador ji na, mashi ka shimteter nawang ta aser yoker masü. Saka paji tetangshi nisung, tejangja nisung, tekümtet tejangja, itemji dang shimer alima nung commission sür yoker. Sür Laishiba nung commission asüba ya kechi. Asenok Laishiba nung commission asübaji kodang reprangdangdir, Mati 28:19 nungi 20 tashi kodang züngdangdir. Anungji nenoki oang aser kin ajak nütsüng kümdakjang. Tebu, Techir aser Tanela Temeshi tenüng nung parnok baptijang. Aser ni nenok dang kechisa mela item ajak benshitsü parnok dang sayuang. Aser ajang alima tatem tashi ni nenok den teti alitsü. Tsüngremi commission asüba iba jao de. Aser asenok Christian pur iba dang ya na, the Great Commission ta ajar iba dang ya. The Great Commission. Anungji asenok ambassador asütsü yokba commission asübaji ibaji lir. Yisu Khristai pa dak amanger nütsüngtemji oang. Aser nenok kisüng masü ko, ni nenok den tena lir ko, kechiyong nenok ya kü tashi nung aor ko, aser wor osang tajung sangdongang, aser parnokji tzü nung baptijang, aser parnokji nütsüng kümdakjang, aser kü dang ya anirong ta asüba. Iba Great Commission nungji asenok alir. Ambassadors of Christ tem jagi itemji inyaker. Aser iba asoshi dang asenok lir. Na Christian ka akümbaji, odang Christian ka dang tenüng agi abener süji, abener kazü masü saka Christian ka ta kodang südar, idangji automatically ambassadors of Christ ta akümer. Sür na ambassadors of Christ ta sür na joko kümkui arur. Aser na küm joko liyonga arur, Khrista agizüker Yisu dak amanga arur, saka tanü tashi nung Yisui teinyakba mapaji inyakdar meinyaker. Iba Great Commission ya na, teinyakner inyaktsü, meinyakner meinyaktsü ta masü o. Iba ya na, Khrista dak amanger shiai inyaktsü wadang iba ya lir. Inyakner inyaktsü, meinyakner meinyaktsü ta masü. Tanü tashi nung nai iba ya meinyaki lir, na sentsü tulu lir, Tsüngrem tsüngdang. Kechiyong Yisui ya inyakang ta sür ne dang ashi nung, aji nai meinyaker, ni meinyaker süra, aji sentsü masü na, asenok sentsü ibaji lir, asenoki ken jungjunga bilemdangdi. Ambassador ka, ti koma inyaktsüla. Aser pa dak keta litsüba ji kechisa, characteristics ji kechisa. Pa dak character ji kechisa ta. Mezüngbuba nung ambassador ka ta kodang südarji, intentionally inyaktsüla ta shiner. Mezüngbuba onükji, intentionally, asadang, metettsü mungadang inyaktsüla. Anungji Khrista dak amanger hao ni Khristan ka, sarbang ni Khristan kaji, koma alitsüla, koma jembitsüla, koma sübutsüla, koma kolen ya aotsüla ibaji asadang ya circumstances-i compel asüba nung inyakra aji masü. Saka intentionally inyaktsüla. Number one. Number two nung, knowledge ji peria litsüla. Khristanbo aküm, Laishibabo mazünger, doctrine kechisa lir memetet, Lai o kata temulung nung yua mali, Khristanbo Khristan ta aser, leadershipbo agi, saka itemji kecha mali ta aser bang, maksü tulu asütsü. Maksü tulu asütsü. Khristan ka ta aser bang, asena Khristan ka ta koba tachitettsü ayak identity itemji asenoka alitsüla. Anungji iba knowledge ji peria alitsü tim, jangja jangja metettsü tim ta ni asenok dang shiner. Tasembuba nung wisdom, shisatsü. Iba wisdom ya agi, koba mapang nung kechi inyaktsüla, koba mapang nung kechi jembitsüla, ibaji asenok nem angatetdaktsür. Kaket shisatsü metetba ya balaka lir, saka wisdom aketba ya balaka lir. Anungji iba yabo Tsüngrem ajanga dang arur. Iba ya newspaper ajanga mangur, iba ya kaket ajanga mangur, iba ya mobile mesükshia, internet mesükshia agütsüba agi mangur. Saka iba yabo Tsüngrem metetba ajanga Tsüngrem nungi iba tangatetba ya agütsür. Anungji iba ya asenok kanga dang tongtibang. Pezübuba nung relationship, tesendaktep. Kechiyong sarbang asenok ambassador yokba ya tesendaktep yanglutsü asoshi yok. Na jangratema, ni jangratema, iba status agir. Ni ambassador ado ta ser iba na status agir, privilege tem agir kazütsüba masü. Saka iba ya, oa ki foreign lima nung alir ao kidang alir na tesendaktep yanglutsü asoshi. Na ya iba country nung aru kodi, na ya tamatok manu ta shitsüba o ya mapang shia. Na iba inyak atema kodi, ya ner ki masü kodi, ner kibu oa lir ko ta shitsü atema. Concern tem inyaktsü atema. Anungji iba relationship inyaktsü atema aru. Süra na ya, ni ya Khrista dak amanger, Christian lanur lenir tajung, Christian tajung ta ser, Khrista den relationship yanglutsüba koika asenok ya lir, asenok ya bishidang lir. Pungububa nung, burden, khuret abenba. Khuret abenba Christian asütsüla. Khuret abenba Christian lanur ka asütsüla. Khuret abenba lanur tenzüker ka asütsüla. Leadership bo agia yur khuret maka. Lanurtem atema kodanga sarasadem mesüdang. Külem tenzüker atema tenüng tejia kodanga sarasadem mesüdang. Leadership bo bena yur. Lumia sarasadem mesüdang. Oh, kechi tenzük tenzüker. Tsüngremi kenü open dang nokdakdang, ne indang account erbang dang na ya kechi sayutsü. You are accountable to God. Tamangertem ajak, alima nung alirtem ajak, Tsüngrem tsüngdang kenü nokdaktsü. Idangji na ya kechi langzütsü. We are accountable to God. Kechiyong asenok alima pur masü saka kotak asoshi lir. Asen identity, asen citizenship, teti tatem maka kotak asoshi lir. Alimai kenatem aruba dang, iba mapang nung na ya khuret bena, na as an ambassador of Christ, na ya kechi oda khuret bena, nai Khrista asoshi inyaker. Ibaji kenü open dang nokdaktsü. Na ya tanü koda shitettsü bilemdanga. Tatembangbubaji, kechi ta sarbang, character. Anungji, ambassador of Christ yagi, pa senütsü sama lir. Saka pai kechi jembir iba amaji pai jajatsü, aser pai alitsüla. Aji mesüra pai aika jembia kasa, pa liba liru jagi aji mesayura. Pa o liura jagi aji mesayura. Pa jagi kuli masür. Anungji ambassador of Christ ka jagi pai kechi jembir ibaji pai inyaker. Süra asenoka koda ta ni asüngdangner. Yangi Pauli Korinth nunger dang ashibaji, anungji onok Khrista asoshi o tongtartem lir. Aser Tsüngremi onok ajanga mepishir ta. Tsüngremi mepishibaji ambassador ajanga jidang nütsüng nüburi meteter. Nai mepishibaji anenra shibai mepishitsütsü. Tsüngrem tsüngdang sentsü ta asübaji lir. Tsüngrem den putepa alitsü asoshi, Tsüngrem den sendaktepa alitsü asoshi, Tsüngrem yimli tali angateta alitsü asoshi, ambassador jagi inyakar ja. Sür nai aser nia koba ta shika nung inyaka lir. Asenok alimai aruba, asenok teinyaktsü ajak agi Khristai kechi inyakang ta aser ibaji inyaktsüba dak alaka tanga kecha mali. Lanurtem, tanü iba Tsüngrem o angashir shirnoksa lir. Tanü tashi nung, nai na asoshi dang jembi, na asoshi dang inyak, na asoshi dang oli aruli ta jaja, Tsüngrem asoshi kecha meinyak lir bang, na tajangzük kecha makaba tamangerji na asütsü. Kechiyong Tsüngremi akinübaji, asenok ya ambassadors of Christ ta ja. Tsüngremer o tongtartem aja. Saka Tsüngrem o metongtai dang pei o dang tongta lir bang, alima nung aliba tajangzük kecha mali. Kenü Kibuba madang nokdakdang, asenok talangzütsü kecha makatsü. Arung, Tanü nai iba Tsüngrem o angashira, nai tanüsa, tangsa iba mapa yaka atapisa tali, asüng yakti, yanü yakti ta atapisa lidang, ne takümji kechi anga taloksar nai memetet. Tangula ka dang oa asenok ya, tangula ka dang. Anungji kodang süitema aotsür memetet. Adianu ka, pa taküm alidang, pai chinütsü chia, pa chimnütsü chima dang ali. Mapang ka tonger pa trok nung cancer atong. Aser pa hospital nung liasü, counselortem arua sarasademtsü. Pai joko Tsüngrem agizükner, joko ni Yisu dak amangtsü, teti Yisu asoshi alitsü ta saka pa yipten nüngzüktaka lir mesakteter. Pa cancer atongji to ola madoker. Ola mali. Tsüngrem o ashibaji na, Rom 9:10 nungji kodang asenoki züngdi, temulungjang ya amangtsüla saka tepangi nangzüktsüla ta shia lir, ola toka nangzüktsüla. Ola toka menangzük tashi aji masü. Asenoki aiben misinterpret aser, Tsüngremi temulungjang dang arbanger, anui temulung ya shidak lir ojang. Temulungjang shidak alibaji tepangi langzüktsüla, tepangi ashitsüla, ola toktsüla, saka ola matokra teperi masü. Adianu, amangba purtem, lanurtem, iba tia kati, iba tensa kati, na aser ni memenepdang, asenoki menua mali inyaktsü asoshi, iba Tsüngrem o tatsü agi ayongzüker. Sarasademdi. Hallelujah, Kibuba nenem tenüngsang tutushi maneni agütsür. Nai onok ne o tongtar, ambassador ta nai onok dang aja süra, iba ya atama tama sa do. Iba ya khuret ulura do. Saka onoki züba züba dang iba khuret ya mangateti dang liyonga arur di. O Tsüngrem, tatok agüjang, tatok agüjang. Iba ya theologiantem, laishirtem asüma dang masü. Saka Tsüngrem nedak amangertem ajak asoshia ta nai angatetdaktsüdang, O Kibuba, onok züba zülema dang mapang talangka liogo, nai tatok agüjang. O Kibuba, ne o angashir süra, O Tsüngrem, onoki atapisa mali. Tang yongi Kibuba tenzüktsü, iba mapa inyak tenzüktsü tasüdai tanela balaka agüjang. Kibuba, sentong tenzüker tang tashi nung nai len aniba asoshi nenem tenüngsang agütsür. O Tsüngrem, ajuta tang onoki iba tekülem tembangdi, ne taküm oi onok nisung shia den maneni jembiang aser nai temoatsü maneni agüjang. Nazaret nunger Yisu Khrista tenüng nung, tebu nem dang bendanga yuja tenüngsang agüja sarasademer, nai kodang mulung yamaji dang sang. Amen.